whamanu mālolo tātou li whaola Yesu Kiriso. E whawheiloa I ma whaatalofa atuai, le paia ma le mamalo lo tātou e kālesia. Whasanga e loi tūtau matau, mo loi tūtau anga vale. Whawheiloa I deisi o uso. Pe atu, e le leile atua. Maia, se o tātou tāpua I atu I le atua. O le tangata e pei o le mutia o na aso, e pei o le funga mai o le vao, e whapea o na funga mai o ia. A o le alofa o le alii, mai le vavau lava lea, e o le wha vavau o e mātatau I a te ia. O lana mi o tonu foi, e o I whanau o tātou whanau. As for man, his days are like grass. He flourishes like a flower field. The wind blows in over and it is gone. But everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear Him and keep His covenant and remember to obey His precepts. Se o tātou te talo le anganga pa ia. Our days are numbered. We humbly ask that you teach us to count the days of making them meaningful as we come before you in worship. Speak to us, O God, in terms that will enable us to understand. Make wiser decisions in life. Holy Spirit, hover over us so we may be transformed in your presence. O le whamautinoi le tangata, o wheo lo whetalai whina ngalo alofa o le atua, o I nā o lo ta oto ailu na whamoemoe, le nei tae au o whalamina atu le alofa vau o lau whio le atua e, mātou momoli lapalapa o mā lori vi inga mwhaapatai, Papa ia le nei tāpua inga, lue lo ngai lunga o le nei potpotonga, I langona I Waala tuai talo.
Amene. Amene. O le a tātou vivi ma pe pese I le atua le pese wa saunia. Pese wa saunia le au fai pese. Taeau manino, taeau tutoa le lofa malanga le leo le tua le nei taeau. Tai le lofa malanga le leo le tua le nei taeau le uto ta la pui pui lo Malepeai. Ulu fale lan whanau ia. Tātou se sulam
Ia lofa malanga leo le tua le nei tai au matango fie. Ia lea tula. Pei ona masa ni aine. Luenga whaia ti a konu tai au o sa te tasi. Ia lea si singa leo le tātou lotu. Ia. Mo so ta inga mo le sunga ta ina mo fatua ma pera no fo yalu. Ia wale nei tai au ia o lo mo pera la malosi. Ia. Ia foi mga luenga sa whinga e ila ua nawa yasu mo neba yasu ia leo toi. Tali mai whanua ia lo manguia me uma de rofa maranga leo le tua. Tai fo le tua mo foi nisi tato e kale si sa mo so ta inga nei tai au ia. Pe nao na papia pera lofa le o le tua. Ia lo vai lo tusa pe le tua lo tato manguia i le asu mo le asu. Tai foi le tua e tasi foi o atali po se usi foi. Sa whengai mtau tonga e neva yasu. E uso ia Chris se me atu. Ia lewa. O toi te i tua ia inga. Ia tai e le alofa malenga le tua. A wala na puipuinga. I le atali po le usi foi. Tai foi le tua lewa. Whai on tātou toi e whaita po ina whaatasi foi. A sunga le wau. Le lau mua i kanan fau. Sunga ia petilu. Ia o le alofa ia o le tua e. Tau pēo tātou vi ia pēo ono matungo fia nei tai au. Me se foi o tātou tina malolo, manu malo. Ia tu whai pa pēfo tina malolo ia malu apap. Ia leo whai o tātou whai tapua inga nei tai au. Ia, nisi whai o tātou Samoa whai o tātou whai tapua inga nei tai au. Ia, suba ia le alofa malanga leo le tua. Ia sa te tasi. Ia wālana, whanau ke visiano. Ia taranau le asi singa nei tai au, ia manuia le folofolo nei tai au, lo sunga le chaplain. Ia, manuia i tātou umre alofo le tua. Ia fu Yesu, amene. Ua whaafafonga lo tātou e kālesia i le ngā luenga mai e a sa whea ngai e sunga i ti a kono. Ia i le aso sa ma le aso sa o le foi vai yaso ma le vai yaso le asinga o lo tātou nulotu. Ia tau ina ia wha manuia le atua ngā luenga o tau whea ngai ai ma ia o tau wha mālo losi. Ma ia o le kālesia o lo iai lava nisi o lo tātou e kālesia ta māmatina o lo leo atotoa le mālosi le tino ma fau. Ia tau peona mana tua pe i tālasanga. Nisi fo i o lo tau tolia. Whaatafa o ngase. To tonu o a inga ma. To tonu o ai o ngase. Ia mana tua pe i o tātou tālasanga. Mai se tupulanga lalo vao tātou e kālesia. Whea ngai whea au mga luenga masani. Wha le malo. Awa onga i tu e fia o le nei atunu. Ia mana tua pe i o tātou tālasanga. Au maia. Si o tātou atu i lumo le tua e ala i lo tātou te talo. Le tua mamanai. Le tua o le ola. Le tua whaavavau. O laua fio le na whaia le langi ma le lalo langi e o lava. I mea lava o iai e o le tangata. Whaatusa o lau ngā luenga pa ia. Le nei tai au fou o lau sa pati pa ia le li e ua uru fale. Lau whanau whātua e maise lau e kālesia. Se o mātou sula ina lau alofa maloanga le lei. Se o mātou no manu atu i lau o fio. A waolo e tūpea i matangi olo. Matau tai le safo lau o le nei e kālesia. A o le nganga le li e o le whaanga e tia. Mo longo i tinoa ia matangi le lei le ie. Le whaafafonga anga o i mātou lau whanau. Le pai mai o lau nganga le ie. Io mātou loto ma nganga tai tōtasi. Ina ua tō lau ina. Au au na tia kono le tua le ngaluenga. Le asinga i lea tae au. Ma lea aso. Ma lea taimi le ie. Ta mawa e whaafafonga. O e whaafafonga le li ie.
le atua e ao le anganga whaafitai e le uma. Le uma le nganga whaafitai le nita e au. Me sili sili wa e whaia. Me e saunia mo i mātou lau whanau. Ta e au manuia le whaao le ne e kālesia. Ta māma le tina ta e au manuia. Pa iyo lau e kālesia. A mata mai maunga te tele se ia o lava i maunga iti. Le li iyo le anganga whaafitai e le uma. Lau tau singa i le aso ma le aso. O lea taimi ma lea taimi, le ala usu. O lau whanau i whi au mga luenga māsani. Ai maise whanau i awa onga le li ie. Whaia se mālo longa le nei mai tau. Ta mā whaafitai. Whaafitai o lo o so longa manuia me umalava. I lo walofa malo wanga lei. E ano noa i o lo whaali le tua i o mātou tangata. Whaamanuia i mātou i whaamanuianga i tele. For ia le tamau ainga i tele. O le oa ma le sosia. Le tumu atoa toa o lawo fio le li ie. O lava i le ola ma le malosi whaafawina. Te mā whaamalo i lo walofa. Whaafitai lo wanga li lei. I mea lofa tā ua mea lofa ese wai fua ina. Ma e whaamanuia i nai mātou. A o le mea lofa o lo wanganga lo mātou whesoa soani sili. Tau toa lua ina peso mātou vai ma so mātou whātau wa. Lea li ie whaafitai. Whaafitai te le lava. Le poto ma le mawhau le leiwa e fua ina. A o le anganga o lau o fio le li ie. Musu ina o mātou loto ma anganga taitotasi. Wai whai ai mea sili mo i mātou. Wai sau ni ai le wha o le tanga mo i mātou. Lea na ala ia Yesu Kiriso, malona ola na sasaa mai. Maliu, toi tu manu malo ma le oti ma le tunga mau. Ta mā whaafitai mo le mea lofa fua ai fua. Whaafitai le li i mea umalava, wai sau nia mo i mātou. Wai tu mau ia te oele vi ingai whaavavau. E sao lava le sia e se sero na lima le tua. Le li ielo mātou wola, fe toso ina solo le tua, whapautolo e loi. Lo mātou wola e tele o taimi le li ie pupu atu i whainga le fili mana au, ma whaoso songa le li ie o le nei o langa. Ai mai se tu ina naunga. Lo mātou wola le li ie sa ili vi inga mo mātou. Ai ngalo la o fio. Lo mātou wha sili ina le tua le tamau a inga nei tu ina mai o mātou tangata. A o le poto fo i mane a tamai. O wha tumu lima ai lo mātou au nanga ia te oe le tua. Ai le ngata i lea le li io lau ngā luenga lea. O le wha maoni mātou lau wha nau. Ua tele lava le li ie na wha fōringa lo mātou wola. Ta mātou wanga sala i o luma. Lea aso ma lea aso, lea taimi ma lea taimi le li ie. Anga sala o mawhauwhaunga o loto. E o lava le loto ma lea nganga le li ie. Lea tuai. Ao le feitaga'i le tua e le uma. E le o mapu ai le tua le lalolangi. Mai mātou uma lava le nei e kālesia. Lea li ie ua mātou ifoto ele atu i o luma. Se alofa mai. Se alofa le atua wha maangalo i mātou. Tafi e sea o mātou se uma ma o mātou wa leu le li ie. E ala le wha o la tanga na whaia Yesu Kiriso mo i mātou. Le li ie wa mātou wha tangisia lo wa nganga le atua. Fesoaso ani mai. Hao mai o mātou loto ma nganga taitotasi. Wha ata ma mai nai pea o mātou tangata. Ai a mātou furi tua i le lalolangi le li ie ma le fili. Ai muni atu i lawa fio. A mai se loto sala mo i o mātou tangata. A mai se loto matala, loto fou le li ie mai lawa fio. E ma mama ngalo ai mātou le wha o le tanga sau nia Yesu Kiriso. Le li ie, tele mea mātou te mana na o ai ta mā.
Tele mea mātou te ole atu ai pea I lea taimi ma lea taimi. Ta mā whaia pea lo fina ngalo. Ai aua nei whaia o mātou loto. Aua mātou whata atu I o luma le li ie. Aua mātou o atu I o luma ta mā wai sila fia. Tō laulawina e lau auna tia kono o mātou mana onga. Nisi o mātou ta mā le atua. O au auna le li ie. Manu malo le atua se alofa. Tau tolia le whaatafa ngase. To tonu a inga ma whale mai. Le li ie yailo file mui. Tina ma whanaum a inga. O lo tangi ma yala. Ia whaafile muina I lawa fio o latou loto. Ma ia tepa tau lai lava I lawa fio. O lo I lawa fio le ie le whaasingo mana. Mo I mātou lau whanau. Se alofa le atua. Te talo mo lau wha malolonga. Nisi foi o tina. Bo loa na e sila fia. Tausi o latou ngase le ie I tutono a inga. Fea ngai le atua ma ngase o le tino ma le mawhauwhau. Te maasi alofa, pa I ane, pa I ifo I ailo a ao whaola, ma o a ao wha malolo, o a lava fo I tonga fitinga li ima tamai tai fo mai. A o vaila au ma fuala au wha o ngā ina le li ie. Le atua e, whai le maala o lo wha malolonga, whai le maala le atua, o lo wha malo si au yo lato loto ma nganga. Le li ie nisi foi o mātou tau ta ainga le tua nai unu ngā li I taito tasi ma nai whanau. Le atua e ia wha penana I ei nunga ia I lato lo wha malo longa ma oa ao whaola. Talo mo lau wha manuianga le li ie tono le nei a kālesia. E whaao le nei e kālesia le tamato ina malitina. Ia maua pe I la ua le tō whama ia te oe. Ia maua ma whauwhaunga le lei, maua le loto matala ma le loto onosai. Ai a le taita ina le tua o le ngata o le nei e kālesia. Le pūlenga le matanga luenga. E o lava foi le li ie le kālesia wao. Le tua le whaingo fie whaiva lo whea ngai mala ua. Ai e lofa tama. Tau tai ma leo I la ua yala uma o le au ia. Ta mawha manuia I ta mamatina mātutua. Nisi le li ie o ulu ngā li ma tupulanga tala vau. Ia yailo wa lofa ma lo wanga le leia te I lātou. Tiute ma whaiva. O awa onga. Tiute wha le malo. Ma nisi lava le li ie ngā luenga o whea ngai mai lātou. Le tuai se lofa. Tausia te I lātou, ma wha manuia la o fio le li e. Le tua whe malanga hai o lau whanau, le neiva ia so le a matalia. Nisi o au auna o le atu ua, nisi fo I le tua o whe au mga luenga, wha le a inga. Le li e leo ia I lātou uma I ala o le au ia. Wha taunuina le whainga malanga, fo I mai le li e le manuia. A le vi inga e wha fo I atu I la o fio. Le li I lo mātou te mawha manuia le nei atu nungu. Po whai mo mātou tofi. Taita inga le malo, taita inga o e kālesia, taita inga o a inga manu. Ia I ailo wa lofa malo wanga le leia. E maise foi, si o mātou atu nu pele o Samoa e lua. Ia wha penana, tausi e la o fio le li I taitai uma lava. E maise nei o mātou a inga le li ie. O lo tui mai le muni papanga. Ia I ailo o lofa malo file mu ia te lato. Le li ie le mapu pea le malanga le maliu ma le oti. A fia ai o mātou a inga. A fia ai nei o mātou o ma e pele ma au me mai. Le atu ai ia I ailo wha ma whananga. Ia ailo file mu le li ie. Au wha mai senga. Ia I la tau o loto wha vau le li ie. Ia lea le tua le talo. O e sila fia o mātou loto manganga. Sila fia o mātou talo talonga taito tasi le li ie. Ta mā a whai lava e wala mai eiso mātou manuia. Ia whaia lava e tusa o lofa fua.
Aua nei whaia malo mātou wola whaatau anau. A mātou whaalongolongo e whetalai mai, e ala le whaatau waa o lau au auna, le li ie, ia lofa whaamana, lau upu fola fola. Ia ulu matafo lau le li ie, le loto, o aua fionga pa ia i o mātou loto, ai maise loto o lau whanau. Uma nei le li ie, mai la tau o lo whaalongolongo mai le tua i lungo o au penga ta whailangu. Ia iai lo file mu, mo lo wanga le leia te la tau uma taitotasi. Le li ie mātou fia tatalo whaatasi, le tatalo peo ne ao inai i mātou, lo mātou ta mā o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai no mā lo, ia whaia le lalo, peo na o le atatou toi pepese atu i le atua i le pese ua saunia. Le pese ua saunia. Oh
O le whaitauina a fionga pa ia lo tātou alii. Wa maua mai lea i le tusio mua no fua inga tupu, lona mata upu e sifuru ma le iwa. Le a tātou whaitau filafilafua i mai le whai upu mua, whaangata i le sifuru ma le 5. 1 Chronicle, chapter 19, verse 1 to 15. Mua le korinito, mua le nofua inga tupu, ta upu e sifuru ma le iwa, whai upu mua, tātou whaitau filafilafua i mai le whai upu mua, se i whaangata mai le sifuru ma le 5. Whafonga maia, ia fo i o ngā pa ia le atua. Ua mawai ia mea, o na oti ai leo na asa le tupo le whanaunga Ammoni. O na soloa i ane ai lea, o lona Tali e whai matupu. A ua whai atu alii o le whanaunga Ammoni, ia a nuni, e te manatu ea, na wā maita vita i lona tamā. Ina ua a wina mai nisi e wha matala loto i a te oe. Ua leo mai ea, ana auna i a te oe, e ilo, ma wha au matia, ma nganga i le nuu. Ua o atu nisi, ma tau atu i a tā vita o mea na whaia i nā tangata. O na awina atu ai lea o ia nisi e whaafetaia i a te i lātou. Awa ua matua tele le mā o ia tangata. O whai atu fo i le tupu. Ia o tau no nofo i Jericho, se ia tutupua o tau awa, ona o tau fo i mai ai lea. Ua lātou whaaola a tau ina o i lātou o kariota e tolu se fulu o afe, ma afe e lua ma le tupu o ma aka ma ona tangata. Lātou o mai ma tōla wapi i luma o me tepa. Ua whaapotopoto mai foi le whanaunga, Ammoni nai o lātou a ai, ua o mai e tāwai le tawa. Ua o atu le whanaunga Ammoni, ua tofi le taua i le whaitotoa o le aai, a o tupu na o mai, ua nonofo ese i lātou i le vau. A o e, na totoe o le nuu, na ia tuina atu i le pule. A pisai, lo na uso ma ua lātou whaasanga tau i le whanaunga Ammoni. Ia e whaamalosi, ma ia whaamalolosi i tātou, ona o lo tātou nuu, ma a aia lo tātou watua. A ia whaia e lea li i le mea e whinangalo i ai o ia.
Male fulmalilima. Pasosola suia. Ona lato to sola I fo ile I lumo apisai. Na uso mau atu ile ai. Ona alua I leo yo apo I Jerusalema. Tusi mai le whianga inga fōu. Mātaio lona mata upu e lima. Tātou whai tau whaatasi mai le whai upu tolus fulvalu. Whaangata mai le fast food tasi. Mātaio lona mata upu e lima. Whai tau whaatasi tolus fulvalu se whaangata mai le fast food matasi. A maua whai tau. Wa o tau whaalongo na whai mai e suia le mata I le mata. E suia fo I le nifo. Ai o te whai atu ia te o tau. A wane I o tau te e atu I le leanga. Ai sena te pō mai lo ala whau tamatau. Ia e lili watu te ia I le isi. O le e fia whai se whaamsinonga ma oe. Ia e tu atu fo I ai malo o futele. Ai sena te tawa nau mai lua te o ni maila e tasi. I nā o ia o lua mai maila e lua. Now, after this, Nahash, the king of the Ammonites, died, and his son reigned in his place. And David said, I will deal kindly with Hanun, the son of Nahash, for his father dealt kindly with me. So David sent messengers to console him concerning his father. And David's servants came to the land of the Ammonites to Hanun to console him. But the princes of the Ammonites said to Hanun, do you think, because David has sent comforters to you, that he is honoring your father? Have not his servants come to you, search and to overthrow, and to spy out the land? So Hanun took David's servants and shaved them and cut off their garments in the middle, at their hips, and sent them away. And they departed. When David was told concerning the men, he sent messengers to meet them. For the men were greatly ashamed. And the king said, remain at Jericho until your beard have grown, and then return. When the Ammonites saw that they had become a stench to David, Hanun and the Ammonites sent 1,000 talents of silver to hire chariots and horsemen from Mesopotamia, from Aramach and from Soba. They hired 32,000 chariots, and the king of Maacah with his army, who came and encamped before Medeba. And the Ammonites were mustered from their cities and came to battle. When David heard of it, he sent Joab and all the army of the mighty men. And the Ammonites came out and drew up in the battle areas at the entrance of the city. And the king who had come were by themselves in the open country. When Joab saw that the battle was set against him, both in front and in the rear, he chose some of the best men of Israel and arrayed them against the Syrian. The rest of his men he puts in the charge of Abishai, his brother, and they were arrayed against the Ammonites. And he said, if the Syrians are too strong for me, then you shall help me. But if the Ammonites are too strong for you, then I will help you. Be strong, and let us use our strength for our people and for the city of God. And may the Lord do what seems good to him. So Joab and the people who were with him drew near before the Syrians for battle, and they fled before him. And when the Ammonites saw that Syrian fled, they likewise fled before Abishai, Joab's brother, and entered the city. The Joab came to Jerusalem. Ia whamanuia tele mai, le tua ilo tātou whaalongolongo, ilana fionga pa ia, ia tu mau pēr lona vi inga e o le whaavavau. Amen. Ia Malepeai ia te oe upolo ngutu,
ma faufaunga o lo loto. O e lava le tua o lo manua papa, ma le na te tongi o laina. Ai le whaia le la unga le nei tai au. O le a ta oto pe ia wha maene o tailo loto, pa ia o le nei tapo inga i le tua le tama le alo, ma le anganga pa ia. Pa ia fo'i o le nei manu manu. Sua ele sunga le to ina ma le tina. Pa ia lava fo'i lea ele taitai fono ma le laulau a fono. Au whainga luenga le atua, sunga i ti a kono, ta mama tina ma tutua, tupulanga tala bou se ia o lava, se ua pito i titi o le Etena Fou. O le au le toe o a iai ma pai iai, le anga o le soifua le atua e ma manu. A me ai le nei tu la ma le nei aso. O le upo le atunu e whapea, a oina pa ia pa i fualanga, sua le tuli, a le tama o ainga. Lea le winga o lea moanga ngana. A o ina i mātou, a meise au nei he siau mātua, mai a o nava, na lofa atu nisi, a o na pa ia lava, le wha moe moe le me tau ai. Ya, fa fo il fa ftai le tua. Fa fo il vi inga i le tua. Le nganga na o le nitu la. O le nganga o lo ma fa ftai au tau mai tau mai. Ya le wo tau sanga, it's about being 3 years now we've been together. Our order is in 29 palms over. Yeah, we receive a new orders to somewhere else. Au le nganga o le fa ftai. Within 3 years, there's a lot of struggles. There's a good time and there's a not so good time. O le nganga o le whaafitai, le tāpua inga mau, le susua lau sunga, le toina ma le tina. Le lua whai o le whaiva o le whepo, tāpua. Po fea nga i ele tila o le masa. Ia e meise fo. Ia le whanau. Ma lātou wha moe moenga i awa onga. Tā tatala. Le nei malu malu mo i mātou. Tā tatala le ia le nei po le la. Le sui sui tau au ai fo i le ngaluenga. O le anganga la o le whaafitai e le uma. Ia te o rua. Te māma tina o ngā luenga, whaaleanganga. E ui lava fo'i o no tu muni ato nisi o fuafuanga. Ai le a whaina o le nganga o le whaafetai te le lava. Au whai ngā luenga pa ia le atua i sunga i awa o mwhale tua, whaafetai lo tau lango lango. Lango lango le sunga to ina, ia e meise lo tātou mawhtanga. Tai fono, malau lau lau a fono, sunga i tia kono, whaafetai te le lava. Pa ia o le ka le sia, mai ona maunga te tele, se ia o lava i maunga iti. A wāna le se noalo tau te talo, whana i le atua. Ia, e le mawhai ona tau lau le wha moe moe. Lea o tau no mai nisi foi o taimi. O suinga i e whai e le atua. It's a seasons of change. Mo suinga e le mawhai e tātou o na wha matala tala ina. A o lea lofa maneanga le lei o le atua. Ia, e tu mau lea ia i tātou. Ia nganga o le whaafetai, ia i maa ua ma le whanau. Whaafetai tele. A le tali tonunga le. Au tau tai popoto le atunu. Whai mai. E le asa lava se whaiva ma se mau mau. O le whaiva le tau tai. E le ngata o le whaiva e maua mai. Ia e tau e whai ma me misi. E tau e whai ma le whaiva e le a toa toa. E tau e whai ma le whaiva. Ua tau munu atu.
Pena le anganga. Whai lava o Yesu mātou au nanga. O le tu sai mo lo tau tanga I mai. Tau sila mai. Ia. Ma lu lava I puenga. Tau ina I alofa le atua. Wha mamalu mai ona fonga alofa. Ma ia maue o tau le anganga. O le whiwha ma ngalo ai. Ma le whitausi ai. Ma le alofa. I le atua malana ngaluenga. O le launga I le suafa o le tama le alo ma le anganga pa ia. Maua le matua ma le tusi sa tātou whaalongolongo iai. A o le whai upu e sifuru ma le tolu. Tusi whai tau o le neita e ao. Tusi whai tau o le kālesia. Mo mua le no fua I ngā tupu lona mta upu e sifuru ma le iwa. Whai upu e sifuru ma le tolu e whaapea. Ia e whaamalosi. Ma ia whaamalolosi tātou ono lo tātou nu. Ma aia lo tātou atua. Aia whaie le li le me fina ngalo. Ai o ia. Be strong. And let us fight bravely for our people and the cities of our God. The Lord will do what is good in his sight. Au tuo mawhauwhaunga po au tuo le nei aso, le tusi whaitau aso. Pāpea. O le tali atu, I wheitangai. O le tali atu, I le wheitangai. Responding to hostility. That's our theme for today. Responding to hostility. A o le whesili e lo I ei o e mau le nei tai au. O le a sau tali atu. What is your response to hostility? How do you deal with hostility? Le a sau tali atu I le whehita ngai. Le a sau tali atu I le ita mai. Le a sau tali atu se isi ua ita ia te oe ma whaasanga tau mai ia te oe. Ia, o le whesili nā e lu iei oe ma. A tonu e umadu le launga. Ia ua tali le whesili. Responding to hostility. What is your answer? How do you respond to that? Any hostile environment where you live in, where you work in. Ia o leo pu moni nawa. Feitaga'i e le se mea fou. Feitaga'i e leo se mea fou. Tātou whaitau le tusi mai le whiangainga tuai. Tātou malamalama. Tala ia mose. Sau ai lava. Sau ai lava mose. O mai le ngā tupu o le nuu o le atua. Lea ia le tusi le tātou whaitauina. O loto lotoi ai ma le whaitangai. Fe misa ai. Fe tau ai. Hita le tasi le tasi. Mai lava le amatanga o le kālesia. Pa pena. Iai le whaitangai. Vai le kālesia. O mai lava I o tātou taimi nei. Ale iai ale whaitangai. Lea lava o tupu whaitangai. Tō tonu o ngā ruenga. Tō tonu o whale a onga. Tō tonu o a inga. O lava fo I tō tonu o le kālesia. O loto lotoi iai lava. Ma le whaitangai. It's not something new that just happened yesterday. No, hostility is way from the beginning. Ale ala sa utali atu iai Etena Fou. Ia, ele tali masani o e popoto. Ele mea tau ole. Either you're fight or you're flight. E whaasanga iai e whai le fusuanga, ma tau I atu le leanga. Wha misa. Ia, pore sola ese. Pore isi nā tatu.
E iai mo le tali file mu. Le ala tātou ai e tali a Yesu. A e whai tau i le mātai o nai lima. O lo o wha matala i le li. Tali uma. Fesili nai ati. O e peila le fesili. O le neitai au. Isi nā tali. Le o lo wha matala i Yesu. Tono le mātai o. Ale tali o le tātou atunu. Aona lungala lo whaingata. Mapuapuanga. Aona le aise tali. Le mawhai o na wha. Malolo ina. Pe whai titia le feitaga'i. Ia. O na fofola leo le ie. Ufi le tangata. Ufi le taitai. Le taua tātou o le ifonga. Ifonga is a traditional practice of seeking forgiveness. Is a form of apology. Aona whaingata o na maua se tari. Whai leo le ifonga. Sao whai le matai. Sao whai le taitai o ainga. Taitai o lotu. Sao whai. Ai se i. Ufi le i e tonga. Yeah. Nisi la nā tali. You respond with forgiveness. Whamangalo. Whamangalo. Tala leo le nofo ai ngā tupu lea tatu whaitau ai. O tala o lo o toe whamatala ina. O tala o lo o toe whamatala ina ai. Ne ngasu longa o le malanga a le nuu o le atua. Tele whawhita uli sa whea ngai ma le nuu. A o le toi whamatala le tala lea. Tala i le tupu o tā vita. Tala i le taitai. Tala e whatatau le taitai. Tala mo oe ma. Ai he fui tala le tātou atunu. Lea e ie le ifonga. Lea le tala lea le ifonga. A o tala ia o le tusi. Tusi tala. Nofo a inga tupu o loo toi whamatala ai le tala. E ta pena ai le nuu whainga malanga. O loo whai malanga pea. Ai e lava enga i e fia tau atua. There are 5 ways that I chose to answer the question. The response, it helps you to your response to hostility. Ye vaenga ye face elima vaenga ye lau fia tala noai. Leo le atatu tala noai. To ifa matala ina ele tala. Matali ele fesili. Lea. Olo fesili ai tātou le nei tau momua. Ai va aile foi upo e lua. Fai tau mai e ale tala. If you have your Bible with you, you can open, you can follow through. Verse 2. Now yele responds na tavita. Tali ale taitai fai mai ea. O te anga le lei atu. Ia nunine atalio na sa. Awa na anga le lei mai lona tamaya te. I will show kindness to Hanan, son of Nahash, because his father showed kindness back to David. Lalitali Momua responds with kindness. Responds with kindness. Talana. Diele upumasani voilele donol malo. I scratch your back, you scratch my back. Masani tato. I got your back, you got my back. A faina lofa atu se tasi ati oi. A faina anga le lei atu se tasi. Ia e to e tau i atu le anga le lei. Pe le ita foi. Ai e tau i atu i le anga le lei. Pulea Yesu le na faifo. Mai lo tātou ali. Ia lofa atu le lua te tua oi. E pei o oe ia te oe lava.
Ele va pela o lo tua oi tangata o lo nofo ia tafo oi. Ai lo tua oi. Tangata uma. Tangata o lo ita mai ati oi. Tangata o lo fai oi. Ma o lato fili. E te alofa pe iai. Show kindness. Tali atu le anga le lei. O le anga le lei foi. O le anga le lei e whaatino. Not just expressions of words, but also with action. It's critical. E whai loa iau tanga. Le mea na whai e tāwita. Le mea na whai e tāwita. Ave iai le alofa. Ave iai le vaenga le nao. Iai le whai upu na e tauru olo iai. Send his truth. Send his delegation with wealth. With a lot of love. Sure. O lo alofa lava foi. Ta vita e peo na alofa mai le tamaya te. Le lua o tali. Le lua o tali nai tonu le. O le tatou tusi whaitau. Tali le tausi o le file mu. Tali o le tausi o le file mu. Toe fe tu nai le muniau. Toe sa saa le fafao. Ma toe fono lava le upenga. A wata hau. Aua le tele vave le ita. Responding with compromise. Fe tu nai le muniau. Nofo ilalo. Aua le fa tele vave. Mea nan whai tāwita. Ave lana ave au. Ave lana vaenga. Ave mea lofa. He said the truth. But what happened? Yeah. Sele sea o latou ava. Saia o latou ofu se tulou. What David did, he sat down, relax, stay calm. Tali le file mu. Tali le file mu. Mai lo tātou ali whaola mai a pō mai le isi o wala whau. Ia hu iei le isi o wala whau. Pesa vali e se loa. Tali le file mu. E li liu e se ai le ita. Pause. Take a break. Move back. Take one step backward before you take 2 steps forward. Stay calm. Let God continue on the battle. Lona tolu. O le whātua tua. Tali atu I le whātua tua. Sometimes we have to take a leap of faith. Responding with trust. Lea mea na whai e tāwita. Ele inga ioi lava tāwita e tali atu le. Ia moni masuia. Ne hei. Whai upue valu. Verse 8. Nai ai. Whamaina. Tangatangai whai upue valu ona he. On hearing this, David sent Joab out with the entire army of fighting men. Ele inga ioi ale tupu. Tai ele inga ioi lava. He chose Joab. Na ia filifilia io apo. Na ia filifilia malona loto atoa. Male atoa ile atua. Male atoa ia io apo. O ia ole ia tali mai mana onga le tupu. He chose somebody else. Tu watu na tua atoa. Ia io apo malona uso. Le ngeli tato matua. Lewa yelo tato matua le Malepeai io apo. Tala io apo ia pisailo na uso. Ia e wha malosi. Ma ia wha malolosi o to uma. Olo o au mai e ne atua le tali mo tatou. Tai wha atua ina. Tai e tu mau ma tali tonu ina. Nisi o loo ngānu due ia te ia. E te manatua foi la le tala ia ioa. Yeah, he's a general army. He's a general leader for David. He's the right arm man.
Tala ia. Toi la langa ina ai le nu. Tala ia toi la langa ina ai le whaatua tua. Mane nofo ono sai o le nu. Wala aula i o io apo lo na uso. Ne ale tali lo na uso. Pa me ale tali io apo. Taitai i le isi taitai. Uso matua i le isi uso matua. Tala a le isi tama. Ma le isi taitai i lo na uso. The words that he shared to them. Upo le Deuteronomy, le se upfou. Yo tau whamanolosi. Ia whamanolosi le nu uma. A wao le atua lo tātou taui. O ia nati. Upo le Deuteronomy. Upu. A le taitai matua o Mose. I loni le taitai lai titi. Taitai fou o Yosua. Upo ia le Deuteronomy. Lea wa toi whamatala e tua leo ngā tupu. Lea wa toi whamatala e taitai o le nu. Upu whamanosi au. Upu e la langa ina ai le toi lalo popo o le tangata. Lea wa mata o na palaai. O mai lo popo ngā mwhaingata. Fefe, palaai, sola. Mene le tupu tala. Lona whao tali. Sa ili sosoani. Seek help. Sa ili sosoani. Sosoani ne isi o uso. Whai po sifuru man lua. Le nae whamatala ai e o apo. Whamai o apo ilo na uso ya apisai. In verse 12 he said. Joab say, if the Armenians are too strong for me, then you are to rescue me. You need to help me. But if the Ammonites are too strong for you, then I will rescue you. Taili sosani. Ele mawhai e o apo na tau na o ia. Ele mawhai fo e tā vita. O le ana tau na o ia. O le ala le nā. Na ia whai atua ia i o apo malo na uso. E fesoa soani. A whai e malo mai suia ia tiau. A pisai e lofa mai ia tiau. Fesoa soani mai. A whai fo e malo atu. A moni ia te oe. Ole a o fesoa soani atu. Sa ili so soani. Sa ili le so soani. There's time when we all need help. Including myself. But don't let your pride and fear or shame, arrogance, keep you from seeking help to someone else. It is not a sign of weakness. It is a sign of strength and growth. Saili sosoni. Fesili atu lo uso matua. Fesili atu yau taitai. Po o fea o iai le whasinguma. Ia, respond muni ala lea le tali muni lea. Lea lava o lo ta oto I tono o tato matua le whai upo e sifurma le toru. A le whai unga lava o le whai upo e sifurma le toru. Whamai a I o apo I a pisai. O le a whai e le alii, le mea e whina ngalo I ai le atua. Respond by committing your problems, your plans to God. Commit it to God. Le mena le mana oi. E whai e le atua le mea e whina ngalo I ai. O le ala leo le manu malo pe o tā vita I teimi uma. Ai tanga I ei le tala o le tusi. Mai e whai tau I tala anga o le nu. E le ai lava se nu na whātu I lalo ina tā vita. Ai sea. Because King David was near God. Every time that King David prepared for a battle, he asked God. He was near God. E whai e le atua le mea e whina ngalo I ai le atua. A o I foi le matua lea.
Lo la ngona ina pea le leo le perfectos se fanaia ia seru papelu. Lea na ia whapea e leo le malosi. E leo le fita fita. O le fina ngalo o le atua. O le anganga o le atua. Wha leo tātou. Whaingatā i le atua. Wha leo tātou whihita ngai i le atua. O le upumoni lava o lo whafonga le atua. O lo tō wha o ia. I le tau mua o le statou sa. O lo wha tali mai a te oi. Po a whia e te luatu ai. Ma wha pe atu ai. Ua mo o mia lau whesosoani le ali. Pa i o le kare sia le ni tai au. Wha ma no lava le folau. Wha whetai le ngā lulue. Wha whetai le tau wha manolosi. Le ngata o tutonu le kare sia. A o tutonu foi o tau a inga. Mata latu atu. Le mea o lo tau iai. Lewa, tuta mailo tātou sa folau le o ngā tutonu. O le nei tau sanga. A o lo tau ngā lulue pea. Wha malo. Wha whetai tele lo tau ngā lulue. O tala ia le Israelu. Lea ua toe wha matala ina e langa au e taitai. Mō taitai male nuu atoa. Wha matala i lea tupulanga ma lea tupulanga. O tātou tala foi. Tala nai te nofo maoe. To tonu au a inga. To tonu o lo nu. To tonu o lo e kālisia. Lo wha matala ina pea. Wha matala ina pea leo ai o tātou loto. Ma o tātou anganga. Toi wha manatu tala ia. Toi wha manatu tali. E te tali atu ai le feitaga'i. Anga le lei. Mai tā vita anga le lei pe iai. Mai tā vita alu ma le file mu. Au le tele vave leita. Nofo i lalo. Toi fotu ai le mawhawhau. And also you say, go with faith. Go with faith. Seeking help. Sa ili so soni. Ia, ma ia e wha moe lava i le atua. O le ona, le malosi uma lava. E tu amatangi liu. O lo tau au auna, tau tua, punou, ma le wha maoni e le atua. E le tu la fo ina e le atua o tau. O lo o hava noa pea le langi mo oe ma. O lo o hava noa le anganga o le ali e te afio iai. E te wha leo iai o ti ngā mo whaingata. E te wha ali iai le whihita ngai mai o le tō tele. E te tau atu iai ua e mo mia lava le whesosoani. E le tu la fo ina e le atua e Etena Fou. E le tu la fo ina e le atua o na tangata. O lo o whaafofonga mai pea o ia. Ma lofa mai ia te oe ma. Ia manuia tele le la sanga o le nei. Ka so ma le nei vai aso le pa ia o le kālesia. Wha manuia pea le atua ia te outou. Amen. O le a tātou toi pese i le atua i le pese ua saunia. O le pese ua saunia e le au fai pese. Famalosi, ia tato la
Taulanga ia alau whanau le tua malo lātou ola ofo ina atu mo oe malo finangalo. Whai taulanga toai lau whanau I lau o fio le li ie. Awale atina ae o le nei ngā luenga. Ai le whatusa lava le ola ofo ina atu o lau whanau. Taulanga tutasi na e sauni e ala ia Yesu. Malona ola na saa mai. Papa ia ma wha manuia le foa i o lau whanau. Ai meise lo lato o lau ona. Ono Yesu ke riso o mato valawa tuai. Amen. Wa e velon mok e le faias fam kala io ka ko ngulok me se alum fa ngaune e lua control ye koi personal ke e heat lisi control ai coolis control ngala e ola le vela ola fo il malu mix fakas mai kala le fa luenga kala ya kavik alau ka vikang fe mai nga moi le ala sia pa ia le vai o kama fe mai o songa una e mumu e peo le au ke fa ia le sei e ma kongo fio kala le nge yasu ma le ngā luenga wa paule moka Wale whakasi mai o le kua le kama, le kua le alo, le kua le ngang paia. Longa le paia le kapoing. Longa le paia Samoa o whafonga mai ngi ka au. Ia wale ka kufsoka I ma le kua ala le kapoing. Whakalo whaku le swafa mang malo Yesu Kirisu. O vea le ngei ngā luenga. Maua mafsoka inga I pa io le atunu. Io le au fai ngā luenga. Fai kaku fai ka po inga whakas. A tāna whatfoil pa ia ato e Etena Fou. Sule sunga le toina, tina le ngā luenga. Io lau fai ngā luenga. Me se lawa fionga te te fono, me pa io lau lawa fono. Ta mam tina matu e lavo e alo ma whanau. Ma lo le suifua ka au mungia. Kasi ngeu ka au fai kaulia o ngā luenga. E ua kula iei le sunga le chaplain. Mahanga, ngā lue, kongur ka ko ngā luenga. Kali kongur ka au, le io le si whamawhaenga le si aso muri fōri ngei. Ia uia le a sikia, ia onga kulanga whale malo. Ia kali kongur ka au, ia le ainga ngei o chaplain. Kua male ngo whālo. E ua whaafonga pa ior ka kungu le whiau ka au au nge asu. Mga kule ua, ngo fore wā I lalo moanga. Ngua pa ia le ka au, e ala ka po inga ma le whiau ka ua, le ua whaafonga I ka kungu. Veila le leo vai whamisui al ngungu. Nguloku ni ngai kai au. Moli aku le ngang whafkai lau sunga chapi. Whafkai ka penga, whafkai susui. Le kua malang whingalo. Le o mamanga upo le kai au. Mo wale malos, mo wale soka. Ia wale sāwalinga lungu le ngai kula, ma le ngai vai kau le whingofie. Ngā kuae wa ia pea, e whain kāmat whi kāo le ngei aso, ma le ngei vai kau, ia wānanga o soi fuanga. Kai ai pea, e whawhakai mo le upfolfola, ia mawale malosi, mawale lokele, ia wānanga aluenga. Sa, o mai la so ngafi o whai keuars, tina ia kele tina. Vai lo lang sama leo. Yak manga ia yo le lang. Ele iu makula kala fa pe kele tina le la foi akulang foi mtaso. Fa mai lo kele tina o le la sui le langu
pi ele violele ai o fifia me o sau kai au vai mai le viole sina o le sile langole sanga ula viole se le wa makan fa ko lang ma ngai le ngai aso ma fa mo mo fa kai ia le li mo wan malo sikingo no sunga chaple fa wai favor mo ki fa malo ale ngakole fa le nganga wale au kau ia ngi malo kele mo wai sa konga ia wale ka ko mau ngi ia kungu malalangi le fa ngofi angan leile ku le sunga ia mo fa ku ma ngo fa lo saus kemi o fa uma ble ma ko kala le fiong kai kai fong ia le ngi ka ko kamako inga ia o malanga ko ngisi fufuang o le ngi ia sapak nga luenga lo fenga yai ia nga leile ku lo sunga leile ku ka kungu ta mama tina matua tina malolo malu mo walo malos es fole tina malolo ya tumfai tina mata mama tua le kalesia ia ilanga leo le tua ta ua nisi o tato nuna tu ua le tato ngā luenga sunga le wao munuia fa nga malanga au nga eko sau fionga kai kai fongo la malanga fo il ngeva yasu ia anga lele kua mo le file mu ia ngo le fa ngofia le au fo ko sau ia sei ko fo i umaru sunga fongo on ko ko maile ma maile cheple ia manguia ka ko ngu fa fkai
kako i kalesia, whapea whai pa il kako ainga loko ngai kai au, ia wal kako whawai. Kau inga lofa lea kua, whakumkumu mea ko whangamawina, ia wal ko mangaku lea kua manga luenga. Se kalaku lea ku saima kako whawai, po kako la whonga ngai kai au, manguia kere lava lau sungo chap, gonna miss you, manguia whaitu ia Penny, mana whawai alo, ia soifua. Koe kula ia kua mele, ia un whaaloalo, ia le ua, mua lang sama ma le violea, wa ngā loi furfolanga, ia le kaku kalesia, whaas furu mong kupu e ua, sa ingia ar keimin ngei, ia wal wha moele mo le asko ngai, ufku whainga o kau mafa, ia mga mia le se lau kangaka, ia longaku i kau ainga, ia mngisi o leo mga mia le soswangi, ia wal kau mafa le kufku whainga le asko ngai, ia whao mule, tina mtua ia ke aletina, ia mal whaolalo whafkai. Ok, ngaku o le au le koe ukufia le makapunga ngai vai vau, pei o le whiakalainga le kui a kua ngai ale paka. O lele o umau ngau kalu wha lau paongo le whiakalainga fo ia le saunga le fionga le. Ia kongai ka e o le ngu. Wha ka ko oko, wha mkafi, kulango le ka ko mawhanga ni asa malkai au. Ia kai ngangi fo le whika i kunga lau sunga le chaplain pei o ngā le whaiva. Ai ve ia le whakau waa. Whai ma whonga pa ua le sunga le koe inga ma le whaikua. Pei o ngā sa ngō le fionga ki a kongai kai. Ia o whai mana ngaku o ngō whapa ianga o kofi ang niso ki a kongo le kako pūrenga pei o kuen ma whakanga. Ai o sa nganga ki a kongai kai e mongi mwha maongi. E leo se wha maa vaenga. Kako ma whakanga. Ai mai au pole kongo. E mamoia mangu e Saumaleato yaki. Awa e iei le makau, le ngau, ma le maa whaarave a au. O le a kako, kau mawai se vai kaimi, ongo kulanga, pia yung fufuinga e rau songa ma le whaikua man ngofo a alo. O le mako kakalo. Ia alofa le kua. Ia awari kia fuafuanga uma pe yung fuafuanga. O ale mea mongi lava. Ka koke fuafua. Ma whaka ko oko. Ai au sanga le kuwai. Whai lako yamang yo ka ko ulangonga. Ai ako kuli. Kakalo i le kua. Pe le angon yesu. Lo whakari mai le kua, sa kā ko whasiria, sa kā ko karia. O lea e fia maua se mapusanga, ko vai le kua. Mangu iai fuafuanga uma. Mā ko kārsanga, lau sunga chaplain se mai whaikua, awangi wha ngaro a fia e sionga vau. O lau rua e kāri siar ngai. Alu e ko mangua lua whaiva. Ia o leo mako whakarikaria. Mako whakarikaria. E whiskami whai malolonga, ia sumai, ka ko mafuka whakasi. Ia ngā o e whawhawhonga se, me arofa whakau waa, whawhau ia ao le sunga ko inga mar whaikua. Ia kai ngange pa ia o le kāresia, mangisfo ia uso a malo, ka ko mafuka e ringai kai au. Ia ka ruaenga o kako le aro isi kulanga o le ngu pe o ngai iai fuafuanga. Le o a pese mako whamkalanga. O le lima se lau, sa urua kau kua ngai inga. A wasa urua kau mawhakanga o le uri. A le skua le ngeo whakamale i. Sunga kua inga man whaikua man pa ia o le Etena Fou e awhia ka la. O le au whainga o le mea rofa, ma wai le whaafen kuka la. Ia leo mea ia. Ia leo mea ia. Mai lem whai whai ang kokongi. Eo mākou ka ngaka. I kupe. E kusa le sunga pa u leo o whole mauka. A whionga pai a lea kua. O wha maro sa ili.
Whamaro ko wha. Kau inga ia lofa pēr ea kua. Ia ku pūpū inga lo loso e fua. A wāranga ngā ruenga. Ka ko ngu loku, ia ngā waka ngoa lea whionga ki a Congregational. Manguia whai ngā malanga lau sunga lea o ngi mai aso. Lea ku ua fwoi ka ko mawhakanga lea sa waleire. Koe ka liu mai leo ko lea so sfumalua. Ia. O le whekalai ngā lea kua lea whai a. Ia apilamu. E siri dau skai. Ilo ngā al mame poa. Lau sunga lea wao. Koe whawhonga sa unganga ki a Congregational. A wangi ka koe fwoi mai. Ia, le tali si ai. Whai mai upo launga ni aso wha mana nosi. A wai le vale so ka kaui. Ua o mao sira fia le kua lo ki ngā inga. O lo mawhakia e aso umali e soi fuanga. Le se me pa ua whai e whai kau e le kua. Onge am ka whanga. Na wha whionga ia le sira fia inga. Lo mawhakia ma lo ki ngā inga. Ia. Whekalai ale ri i le mau so kau. I whawhakai kia le i whare kua malolo kong whai i ngā ia malu. Ia, mangisi fwoi kākou e makua kākou ia kai fix fwoi kau sanga ma o wak. Kau al kākou ngofong ka pua i ma whawhakai le kua. Ko maua peolo ko soi fua mo kākou ola. Kau iwi kākou ma mai or kingo. I fwoi nisi olo whakau kiria e mai or kingo. Por kako e kari siam kau ainga. Au alawa kako fuafuanga. Kore a kua o kako ko manga kako ke mapu ai. I puapua ngāo le ngei o langa. I manguia ngei mai asa maunga kuranga uma. Peo nga fuafuainga. Ia manguia foi o lua ma kua. Sunga i chaplain mali. Fai kua peo kako mafukar ke aso. Fa manguia le kua le kenga fau. E me foi nisi o kako mafuka. Ia whawhikai. Le soa le saunoanga, te noa pa ua le sunga le taitai whonu, ia mai se foi le tia kono taitai, whai ma whonga lava le ka le sia, wha manuianga ia ma upu ti mai. Ia, ele nofo masarosalo nei ainga. A le anganga whaafitai tele le au whai pese, whaafitai tele lava mo vi inga le atua, tau ngā luenga, le whai ngō fio lo whea ngai ei, o fisa ma le au asafu. Whaafitai, whaamanuia le atua, te wina o le malu, naua whaafonga le te akono taitai, ia, whaafitai mata ngō fie, whaamanuia le atua, te wina o le malu, ia, meise iona vaenga uma, whaafitai le pa ia o le kālisia, le tamato ina, ma le tina, ia nei tina malo ia o le tātou kālesia, manisi fo i o ta māma tina o lo ta oto le ta whangasengase i ai o whale mai, ia, ma tonu o ainga, ia, mana tua pēr i o tātou tālu sanga. Ia, moni a le saunoanga le sunga le te akono teitai. O ai lea le moto o le pāua i loa, o le nganga whaafetai, e le mawhai o na uma. Tātou te tuupe i luma o le atua o tātou fuafuanga ma wha moenga, au ia na te whaasoa mai ma whaatonu ma tatala avanoa, o mawai foi la le avanoa i whauaua o onga, ma ngalue pea, whaafetai ma le anganga i inga i le atua. Le unga lua lama sa tau talanga, se tala ne nei tu la. Langa e whainga tāle, tupe ma mala, ia ma tupe pa ia o pēle maota. Lea beo na o whaalongolongo atua, ia. Sa ele mafuanga halai o na tā fia le tōnai, ia. Ai whainga tā o leo tō liu, teu whātupu ma le teu whātamani. Ia o le mawhau apea whapea atu te le tali ina. Ia, a o le tupe
pa ia leo o tau fua inga. Le whai ngō fie, tātou ola I nei atu nu, le ngato to tonu o tau a inga. Ia le foi tau te ngā lulue le kāre sia. O le loa le tupu ianga wha tupu o te le selu atu. Te le selu atu le pa io Etena Fou, ngā le tau ina. Io o tau māsani iai lava. Ai o le anganga o le whaafitai tele, whaafitai tele lava o mo le nei tupe pa ia, o tau fua ia. Ai ma ua, ma le whanau, la ma tau wha o ngā ina ma le tatau e tusai, ma le finangano le li. Ia fo ia le vi inga ia te ia. O le ngase a le manu vau. Ia o manu whanua o le ata, ta oto pea. O le alofa ma le anga le lei o le atua, e fusia ai oe ma mai tātou lava. Ia o tau whaia pea mea sili, ma ia o tau manu malo ai pea. O le mātatalo whai pea, watu ilumo le atua, ia tau ta tala wha manuianga, ia tō mai la ngi wha manuianga. Ia o le nei ka le sia. Ia mamau ni au le lea ma ni au ngā solo le. Ta mama le tina o le ngā luenga, e a le whianga iai, ma le nei ngā luenga le whai ngō fie. Ia maua foi, e sunga ti a kono, o tau ti a kono le. Ngā luenga o lau tau whianga iei le taitai ti a kono, ia ma le taitai fono mo lau lau a fono. Ia ua nei ngau le tō, la unga, awa foi nei solo le fue, a ia maua pe o tau le to mai le atua, taitai ina ai le tu I fafo, o male I tu I fale, to tonu o le nei e ka le sia. Ia langi maina tau sunga ia wao, tau fale tua, ai ale, le tapo ia o le lau ai lea, ai mai se le tau tiute o lo whaia pea, tau tu la au o lo tau amoina, so soani le tuo, le to ina ma le tina. Ia, pa ia o le mafutanga, tina, ia maua pe o tau le, to mai, maua le fau le lei, fau pa ia, I o tau taito lua, ai ale ngā luenga o lo whianga iai. Whaafitai, malosi o le nu, whaafitai te le lava, ai maise le ngā luenga o lo tau whianga iai. Manuia le nei asu, manuia le toe fau atu o nisi whai ngā malanga, ia, ai maise le pa ia, au te lenga o le kālesi, iai le alofa ma le anga le lei, to tonu o tau loto mo tau maota, nei e o le wha vau. I le mamau ale mea mātou te o iai, o le ai tau te whelata, ne a tātou te whai mea whātasi, e o nau, ia, o wha wau le a onga, ia ma nisi foi o tiute, e tau ona wha tau nuina manuia, ia le ola vala uina. Talo wha manuia. Le tualo mātou te māe le atoa so mātou au unanga ma so mātou ngā luenga. Pe au noa ma le mafuta mai o lawa fio. E au lava ona e wha atoa ina le li e. E ala le alo mātou to e awhi atu lava I lawa fio. A mana ina au a fionga I o mātou loto maanganga taitotas. A le atu ua le li e nau e ka le sia, e meise lau whanau uma whātua. Le ata ape, ma malo lo le neia so, wha manu mai o ao lofa le li e lunga iai mātou uma lava. Taita ina I lātou mai mātou I o lātou maota, tau no manuia, fo I le vi inga I lawa fio tu mau mai lo lofa, Iesu ke riso le li ma le whaola I lunga iai mātou. Mafutaina I mātou uma lava I lou lava anganga. A mātou nei se yo el wha vau lava.
Amene.